Moi, je suis Montréalais depuis toujours, mais ce soir, exceptionnellement, je suis à Québec j'ai assisté à une exposition de William Turner, le peintre anglais. Euh, Très belle exposition au Musée des Beaux-Arts de Québec. Donc, c'est depuis ma chambre d'hôtel. D'ailleurs, je crois qu'on peut voir derrière, à la fenêtre, là, on peut apercevoir un peu la ville derrière moi. Alors, moi, bon, j'ai publié surtout de la poésie, peut-être je ne sais pas, je ne les ai pas comptés, mais une dizaine de recueils de poèmes. Mon dernier livre est un recueil de nouvelles publié tout récemment. J'ai aussi publié un livre, un roman, il y a quelques années. On achève parfois ces romans en Italie. Et j'ai un livre de poèmes qui devrait paraître cet automne, dont je n'ai pas encore de titre, mais voilà. Et ce soir, je vais lire des extraits d'un livre publié aux éditions de l'Hexagone qui s'intitule Au cœur des esquisses. Donc, ce sont comme le titre l'indique, plus ou moins des esquisses de voyage. Et je vais lire un extrait des esquisses de la baie Georgienne et des Laurentides. Alors, comme je lis une dizaine de minutes, je ne veux pas non plus empiéter sur le temps des autres, alors je vais démarrer. Les jaunes embusqués dans les verts libérés dégradés, la blondeur du blé, la longueur des dés, la pâleur des éoliennes, les moulins à vent rythmant lentement, les brins, le loin. Moins il s'en dit, plus c'est contrecarré. Rêve brisé d'insectes secs sur le pare-brise. Ratons laveurs dorment doucement sur le bord de la route, avec d'autres corbeaux, prennent leur élan, sautillent, élèvent vers du Van Goghien, vers du Vermeer. Le soleil couché dans son propre plexus. Les baies sont légion, cueillette des vertes agitations du végétal étal. L'eau au milieu du visage est kayak Kodak, calque frontal parmi les écrans solaires, l'amarante crépusculaire, les jaunes d'œufs, le soleil brûlé. Le guide affirme, c'est une étoile et demie. Quel est ce guide? Auparavant, c'était Pasté des Chouans. Maintenant, c'est Ulysse, Michelin et consorts. Un New-Yorkais, un Parisien, jamais un Atikamekw. Perdu dans l'espace, troué, trouvé, dans le sable, une figurine en matière synthétique. La forêt saigne des drapeaux canadiens. Avec ses pics, ses antipiques, un graphique entoure la baie sauvage. Fluctuation boursière à place de la nature. Tout ce qui monte, monnaie courante, une mouette brille dans le ciel, son âme, qu'un poisson ressent en frétillant sur le bord laqué du réel, son âme. Le regard brute, le fertile, n'a qu'à bien se tenir la perspective où serait dire les champs de blé couleur sable, les granges fragiles, leurs planches ajourées, ballots de foin mis à sécher sur le sol, les gentlemen farmers, les emblavures, les bêtes dormant sur l'accotement sont mortes bel et bien. Les moissonneuses John Deere, les tracteurs vintage à vendre, des vineries, des bineries, des centrales nucléaires. Un daim daignant s'aventurer sur la route, des champs d'épinards de vision, de maïs, de cannabis, une famille disséminée d'éoliennes géantes à la loupe, du silence engrange l'infiniment petit terrain de golf, sodomisant les vendates par le biais d'oiselets. Dans une enclave du lac supérieur, elle souligne dans le guide Michelin
une série d'îles, 19 en tout, moi dans Équador, d'Henri Michaud. Mais où est-il donc ce voyage? Des panneaux solaires partout inclinés, avec sa voix en pente, elle dévoile sa vraie nature. La lumière l'enveloppe, sa voix coule, un ruisseau, mes tempes inouïes, culbutées, tout du long des lopins. Grand lac élagué, grand saurien, petit vaurien, gland dans un bac à fruits, claque dans de grands pieds. Des raies de lumière à Sainte-Marie au Huron traversent la maison longue parée de plumes superfétatoires. Quelques bosons de Higgs jouent à la crosse, d'infinis espaces manquant de règles d'horizon. Au cœur des ferries, une odeur d'essence s'insinue. Sans doute ce poème ira s'échouer contre un écueil qui n'a pas affleuré dans les champs de vision. Dans les jumelles d'une femme nue, c'était écrit « privé » et nous avons foncé tels des bisons en Colombie-Britannique, bravé barrières, totem et squat. Quantité de fleurs, roses de laurier en tête, rivière froide en bouche, une petite gêne pour le rien, pas honteux, non, ça jamais. Deux enfants d'hydrogène pour un d'oxygène jouent à la turbulence dans le lac. Insectes compressibles, cousins zénoniens rasant les embrasures du tympan temple de Belzébuth. Coccinelle à la renverse, implorant l'âme du vent de soulever la question du sexe des libellules. Une rose sauvage tronquée à la bouche d'Icelle. Du tue-mouche au miroir aux alouettes, d'incrédules libellules panoptiques, paraphes des libelles bleues, font le nécessaire, stationnaire, fonce, recule, s'esquive à volo. La matière s'appuie au cœur des esquisses, disparaissent dans une perspective débrouillée par le câbleau distributeur. Quand sort le soleil, sortent également du sous-bois de torrides bestioles sans lendemain, pompettes de lumière vert bouteille, et géolocalisées en l'honneur du majeur des doigts de pied laqués de rouge. Le plastique parle de pérennité à voix basse quand se lève le vent, que des millénaires écroués derrière la lune bondissent au fond de l'amer glacier. Des formes sans nom analogues au sang sont aspirées au-dessus des cimes velues des sapins, tandis qu'en temps réel, des araignées bien bâties se palpent dans le carrosse fugitif de l'univers. Le soleil n'est pas seul dans les soi-disant pays d'en haut à s'entourer de nuages en nage ou de sagas judiciaires avec entre filets, faits divers, photos à la une. Des clapotis dans l'eau du lac rebaptisé « On se la boucle, OK ». La lumière argente les feuilles, c'est un hameçon dans l'eau, l'œil frétille, s'approche, mord à l'appât. C'était l'après-midi d'hier, l'avant-midi de demain, c'était à l'aube de toujours. La terre ne se meut point davantage que le lac ne vocifère quand on l'exhorte ainsi à porter le poids du paysage. Les poissons giclent avant de frétiller, les creux se remémorent, le ciel craque à force de fixer les bleus improbables du lac, les plages relèvent leur col, les images dénoncent les contours qui les définissent au préalable. Une femme diaphane pénètre dans l'eau, les lacs baissent les cils, il pleuvra. Le mois de mai mis à mal, dans les sillons de lumière, une ligne de basse continue provenant du cratère n'enterrera jamais les aigus de tes seins surpiqués d'ibis.
les ondes sur l'eau du lac, des tatouages mouvants sur la peau des âges, piercing doux à la taille de l'anneau de Saturne. Faites que le sable se souvienne à pas, des pas à reculons, de l'histoire à refaire avec plus d'âme. S'écouler avec les mois de l'ego dans les caniveaux, les rigoles, les ruisseaux, les veines, les racines. S'épandre avec les mois de l'ego. Dans le 5e mois, celui de mai qui s'achève. Au corps transparent où égoïstes viennent butiner des bestioles remplies de son, de sang. Qu'arrivent les autres mois, le 6e, le 7e, le 9e, les mois qu'on aime. Embouteillés dès l'ouverture du goulot, le vent élève nos solides de verre au rang des flûtes traversières. Ces sons creux, du sable, ces lacs symphoniques tournant dans le sens horaire qui plaît tellement à l'hémisphère nord. Un canard colvert près du siphon, son essor au ras de l'eau avant de disparaître dans la matière noire. Plus haut, le corps beau d'un volatile accroissant son vol tiré à l'est par le même souffle de génie posé prémonitoirement sur une portée inexistante accrochée à moins qu'un fil d'air. Parmi les verts plus jeunes et les jaunes d'hiver, sur le sable blond qui à la longue blase, avec des mouches de souche les bières d'avant-hier, lumières restées allumées, accrochées au soleil, groseilles qui pendouillent. Fin de mois, crachent des huards éblouis au loin dans un lac alcalin, des ratons laveurs avalés par le ministère de l'Agriculture et des Pêcheries. Les chevreuils dorment l'œil ouvert, les ours bruns et les noirs. Feu de camp avec dedans les bois des orignaux perdus dans l'origine, tandis qu'affleure une flore de nano-bestioles. Les moucherons accouchent, astiques, scarabées dont la varicelle stagne sur les branches entre le sexe épineux des pins et la poitrine plantureuse codifiée des bouleaux. Mais se dévisse que déjà pétille juin sur les lignes pentues nuageuses des mondes des montagnes. D'anciennes canettes de bière bleue, coincées à la casse du passé, entrent à Mont-Laurier grandeur nature des fourmis de charpente, dans un calme bourdonnement des vers, comme un printemps roi, débouté de son jaune royaume.